Tiapu ngaolan üwangpa me Kyiv te Russia lan kaiye 15 me pom me keppe yonge paiye mengyangki sheyangki. Passenger train to keppe yonge mengyangki she iyangki. Üno Ukraine jing drone base, drone angpu nyoi, drone station shi ha, lenpu kihpu, kahta yongpe inying te pu-e, hüke-e kempu, hoklen kihpu tepu, hatüo te drone shinang, hatüopa angpu nyoiyolan she Russia lan kaiye keppu mengyangki she ipu jainang. Ukraine lan-e claim ne mengpu-a, hatüo leppu ja me hatüo üken ja moyange üken ja te, country ja moyange country ja te, pom me khakshu-e kep okpu-a, hatüowa, hatüopa technology-a China hüyange America i me ngohnang shinang kahtoknyu me, hatüo Russia te China-e jampu jingne she, hatüopa Russia lan-e Ukraine te yong meiye pinpoint shingyange khakshu-e, hüken tingne keplak shepu. Hüke keppu ja she ipu ngenang sheyange jam meno, Ukraine lan jing hatüopa drone kaiye jam, iman jing missile kaiye jam Russia jing hatüopa Russia jing hatüo Crimea she nyoipu, minpu nyoi mepu, hatüopa menga refinery, hatüopa menga petroleum crude oil refine ne mengjing, hatüopa factory hüyange hatüopa stock, hatüopa te Ukraine lan no keppu hatüopa mengyangki she inang, hatüo me Ukraine lan-e keppu me Crimea me 250,000 ton hatüopa crude oil angpu menge kep tamyangki she ipu jainang. Hüyangpoi kahtoknyu shingmanpalan ipu-a hüke mengyapoi Russia te yonge effect ne ümenglak yang she ipu hatüo jaine tamnang. 36 hours mong me Ukraine lan-e Russia to lüm me keppu she ipu jaine tamnang. Shapa Ukraine mo 3000 kilometer jaipu te kep oklak missile ngohnang shinang, hatüopa 950 khonta ja me 950 kilometer phatlak shinang hatüopa iman lingpu missile-a sheyange jam meno, sheyange jam meno, i hatüopa missile-e ke taipu pom. Missile she laoling hei ngohpu japa, üju me hei ngohnang phüplak-a, tüote warhead she English ngao me kenang, hatüopa phüplak ke tai okpu-a, hatüopa missile-e ke taipu-a, 450 kg, hatüopa ke tai oknang ngenang, hatüopa capacity Ukraine lan-o develop ne mengyange ngohnang she ipu jaine tamnang. Israel hei Gaza wa jingne she Donald Trump-e chingmei linglak jingne she Israel lan hatüopa Hamas lan-e phoyang angpu anglak jingne she, lan tamlak jingne she, i sheyange jam meno, Israel lan jail me, küpnok me, hatüopa Gaza, hatüo Philistine lan angyang ngohpu iman-e lanne tamlak jingne sheyangki, aoyin hatüopa küpnok me ngohpu-a lifetime jail me ngohlak jingne she, hanyangpei hüyangpoi hatüopa iman kahta hostage shenang, hatüopa Israel lan hostage, hatüopa Gaza lan yak me phoyang ngohpu, Hamas lan yak me phoyang ngohpu hatüopa anglak jingne she, hatüopa leijelak jingne she Donald Trump-e ipu ngenang. Tüo hüke ijang Donald Trump-e hüke ijang iye, Gaza me üke nyilam me shao, hatüopa Israel lan-e keppu yelak she ipu jaine tamnang. India hei Turkey, Turkey she minpu country hei India nyi-o relation yemeipu ngenang, hongnyih Pakistan phei Operation Sindoor me, üjang ha nyi ja nyi hokwante, Turkey lan jing hoklen-o America, sorry, Pakistan te peiye i-o hüke-e Pakistan me tejam ne she pei ngohyangki. Hüyangpoi, hatüopa Turkey-a, i konküm, hatüopa Turkey country konkümpu ngenang, i-o NATO country me member hüyangpoi, hatüopa NATO country lan-o ye-i yeshe ja she ipu ngenang, hatüopa Turkey country te iman te meiyange ye-i yeshe ngohnang ja she ipu ngenang, shoheng ngao me neglect ne mengpu. Hüyange jam meno hatüopa Turkey country-a America pu F-35 sakpu jingne she Russia S-400 shepu kahtoknyu me air defense shinang, hatüopa missile yo me air defense shima, wang me hanghe yangpoi iman te hoklen peipu, bomb peipu, missile peipu, drone peipu, hatüopa te keppe yelak jingne she, UAE country te peipu hatüopa keppe yelak jingne she lingpu hatüopa S-400 shepu bomb ngohnang, missile ngohnang, hüke lingpu-a Russia-e hatüo Turkey te phayang ngohpu-a America lan jing toinan hoklan sakpu jingne she Russia hatüopa yepu ngenang, imante yephape yepu ngenang. Tüo jingne Turkey-a yonge iman jing wong kom me yelak ngohnang, ünepa jam India jam üno Turkey jing yupi country ja te hatüopa BrahMos missile shepu, hatüopa India develop ne mengpu India lingpu, China, sorry, Russia phei jemyange, hatüopa BrahMos missile shepa develop ne mengke India me, hatüopa Turkey country te hüke, Turkey country jing yupi country te hüke phapu ngenang. Leppu ja me teman Konyak ngao me ikema hatüowa, janshuk me yu te a katpu ke-a Turkey te hüke nyange taipu ngenang. Menyih mayang lima she minpu kahta, hatüopa Jorhat Mission Hospital me liyangki shepu jaiyangki, hatüopa hangke liu she ma, hatüopa tükpa kahta ngohnang, iya Tuli mepu Dimapur te win shepu, hüyangpoi Jorhat me driver shihupu-a, post ja te hangai ja te gari-a yong menge tengpu jingne she, hatüopa on the spot, naoya ja, nyuong ja liyangki she, naoya ja liyangki sheyangki, sheyange jam üno, mayang lima shepu-a hatüopa, yonge menge, i condition yonge yemeipu jingne she Dimapur te win kema, yonge yemeipe ngohpu jingne she, hatüopa Jorhat Mission Hospital me, iya hospitalize ne mengyangki sheyangki, hatüopa tawai nok me menyih li taipeang shepu ngaolan hatüopa jaine tamnang. Tüo jingne she hatüopa gari yepunnang ya, bike yepunnang ya, hatüopa teman-o kantinge kem ha she hatüopa nan pheng tamnang. Üwang apu apa ma yam kem yahpoi tei jing ngoi ngohpu she ap gari bike me kempu-a, monglao kem yahpoi ma mengoi kei jao she hatüopa-o paowe jaine tamnang. Sheyange hatüopa tükpa kahta lipu mayang lima she minpu kahta, funeral service ya-e menyih ninge mu shoyangki she ipu jaine tamnang Dimapur me. Üno hatüopa hongnyupupa video meyangpu kaiyeng jeng me yonge strict ne menge guideline phapu ngenang sokali-a. Hatüopa kaiyeng yingyange nahalan mapu li taipu jingne she kahtalan yonge shingemanpa ne kantinglak jingne she ipu ngenang. Hangke-u she ma wangpeng nyi phei, wangpeng nyi man ngoipu nahalan te kaiyeng yeyinglak jingne ipu ngenang. Yoinyu yoipa yeng hei tewinki-upa yong mei field te yeng ümei yinge nok me paopupa shemei shinang. Üno, jam yinglak ne ngaipoi doctor phei yong mei consult ne mengyange yinglak jingne ipu ngenang. Kaiyeng yingkema kai tawai, ükekpa yehahlak, ye-ulak jingne she guideline phapu ngenang. Ünepa jam hatüopa kaiyeng lingpu manufacture hatüopa-o sha-a mong te ponyange ngohnang she ipu jaine tamnang. Dimapur me naoya nyi, ünya ünao nyi, school te shaji lai yenyüo hupe ngai, ünepa jam üno, imnyi-o tayam she imnyi, lai nyanne noksa te tüoyange imnyi mu i, hüke-e mahpuyang she ipu ngenang. Numan screen me imnyi, imnya inao nyi, ünya ünao nyi hatüopa screen me ngeklak tao haopalak hatüo te numan-o mei leiya. Imnyi mena. She ja te Likaro, ünepa jam ülaopa yamena Sojano she minpu nyi she ipu ngohnang. Hatüo nyi-a, imnyi-a laiwi nyüohu jingne she hüke-e wa tai mahpu sheang imnyi to tayam she lai me nyanne shange tu tüopu ngenang. All Sumi Student Union lan-e ipu-a, hatüopa iman area me ngohpu, iman district me ngohpu, hatüopa sokali office me, hatüopa toilingpalan, staff lan mei toi function ne meng yeling jingne she iman-e yonge condemn ne mengpu ngenang sheyange, iman-e jike yelakpe kemlak shenang sheyange tao aoyin toimei yelingpe ngoiyape hatüopa te strict action yahlak she, action yonge yemeipe menge yahlak she ipu ngenang. Teman Deputy CM Y Patton e constituency nyoi me government office mei toiling ya she jike kempu jeng ipu jainang. Ite yonge minyong phalak ngohnang, hükihpu kahta ma Naga kahtok me ngai shipang she, wawe teipu, ünu yonge mongmei leipu ngohnang. Nagaland Foothill Road Coordination Committee lan-e ipu-a, hatüopa December taphei me tet shao te, iman-e tu shangyange ngohpu ki mo contractor lan khongkümpu te, hatüopa shao me lam sholak jingne she, ngangkei-o she iman kaiye update ne meng tampu, yeji kema shiu ngohpu te meng han tampu ki-e, iman-e hatüopa china tampu ngenang, tüokhema hatüopa aoshinne contractor lan ngoh phei numan khongkümpu toimei lingyange, teman lam hei khei, public lam hei khei, teman public kemlak yoiyoi lam lingpu hei ma yongmei lingkei-o she, aside mo hatüopa yoppe topu china tamnang. NCRB data hisap me, iman-e üte sempu hisap me, teman Naga kahtok me accident kaiye kahta li mahpu 31% rise ne menge, tüo 31% ünyei, lentepu wangpheng lei te 31% ünyei ngaipu yang shepu, hatüo china tamnang. Zubeen Garg lipu jeng me i jing bandmate, iman phei jam hemlok ngohpu naoshe ja ipu-a, Zubeen Garg te pujen yinge toipu ja she iye, hüke-e langpu ngenang. Hatüopa manager iman yeng wopu nyoi me hotel hatüopa yu yaopa, hatüopa to iye tüoyak üpu-a iye nyi yahyange iye shoklak-e she hüke-e shokwante pujen ne nyatjang keja she hatüopa bandmate iman phei jam me hemlok hemleiye lok ngohpu kahta ja hüke-e langpu ngenang. Hüyangpoi social media me jamno ite hükepu ngohnang sha-a nyih pen nga phei me nak shinang-a tüo hangne-pu shao tumo yepa she mapu social media me nyanne shangpu hüke langmanpu ngenang. Üno Zubeen Garg-a yeng wopu manyang phei kahta, train ne mengyang phei kahta üja she ipu ngohnang, hatüopa yeng me i lipu te i üting yelak she ünepa jam. Hatüopa liwantepu video-a ampu kenting mo yengai taowa am kenting me mahpu she iye hüke-e yonge kulang hüke-e lange phepu ngenang. Russia President Putin-e America te warning phapu ngenang, Tomahawk missile shepu hatüowa yonge jaipu te ükan ja ngohyange kep te oklak missile ngohnang. Hatüopa Ukraine te yephalak jingne she yonge wongnange iye warning phapu ngenang sheyange Ukraine te iman hatüo Tomahawk shepu missile pha kema hatüopa Russia hei USA ipa mo relation yemeipa ngailak üja she iye nyamshaopu ngenang. Israel lan public lan hüke-e hostage iman jing kahta phoyang angpu sheyange jamno Philistine lan Hamas kahtalan iman Israel lan jail me ngohpu hatüopa teileilak jingne she tenyihpu chance miss ne tameng she lam te ngaiyange iman protest ne Israel kahtalan public lan hüke-e protest ne mengpu-o china tamnang. BTS she minpu Korea me ngohpu singer lan ngohnang, hatüopa-o India te peinok shepu china tamnang, hüyangpoi iman-e nyih hei hipakpa üte yepha, hüyangpoi India te mamshe ngoilak jingne she iman-o teinangki shepu hatüo china tamnang. Ünepa jam Georgia she minpu country mo Gen Z, Nepal kih-e, Nepal me protest ne menge movement ngaipu kih-e, hatüopa nyoi mo hüke-e ngaipu china tamnang. Japan me first time sheko kahta Prime Minister ne mengkepa nangki she ipu china tamnang. Ya mena Takaichi she menang she nang. Ünepa jam i jing teipu hüyange style-a Donald Trump lili she ngohnang she nang. Tiapu.